Suloqarnermut pissartanngorniunnerit ataasinngornermiit arfininngorneq ilanngullugu pisut naammassipput, unamminerit 362 aqqusaarneqareersut. Pissartanngorniuttut tassaapput inuusuttuaqqat U15-it, U17-it, U19-it kiisalu inersimasut. Klubbit qulit peqataapput unammisartut katillutik 100-niit peqataallutik. Inersimasuni Jens Frederik Nielsen B-67-imeersoq pissartanngorpoq, ukiut kingulliit tarlallit finalemi unammiuakkani klubbeqatini Frederik Elsner ajugaaffigalugu. Taakku ataasiakkaarnermi qularnaatsumik finalimut anngupput. Taamatullu inissittuartuulluni sungiusarnissamut kajumissuseq sumiimmita aaneqartarpa? Pingaarneq ajugaarusussuseq taanna, taavalu ulluinnarni sungiusarnermut tassami siuariartorneq malugisinnaalluni, imaluunniit siuariartorniarsarineq. Immaqa taanna aallerfiunerpaavoq. Kisianni pingaarnertut immaqa taanna ajugaarusussuseq imminut unammisaqattaartarneri taakku. Inuusuttummi ilissinnut unammillileriartortut killiffiatillit qanoq nalilersinnaaviuk? Malunnarpoq siuariarsimasoq kingullertigut, sakkortutikkiartuaarpoq unammisarnigut. Amerlaneruleriartuaarpugut GM-imi unammillersinnaasut. Siornatigut oqarnittut pingasuunnaavugut, ila maannakkut soorlu. Inuusukaat malunnarsiartuaarpoq nuiartoq. Ilissinnut unammillersinnaanerulissagunik suut amigaatigivaat iluarsissallugit? Immaqa siulleq maannakkut sungiusarluartorujussuugamik. Tassuunartaatigut ilaalluartorujuuvoq. Immaqa kisianni misigilaarlugu ajugaaneq. Ila qulaani psykisk. Taanna immaqa pingaarnertut. Teknikkikkut, fysikkikkut tassami. Taakkunngaatigut ilaapput. Taava immaqa misilittakkat amigarneri taanna pingaarnertaasinnaavoq. Soorlu Jens Frederik eqqaareeraa, inuusuttut unammillernerat malunnarsiartorpoq. Iligisannaavata tamanna aamma malugisimavaa. Malugisorujussuuara, ukioq kingulleq unammisut U19-imi massakkut seniorinngornikuummata. Taava amerlanerit semifinalimut angutereerput, kusanartorujussuuvoq. Ippassaq aamma Peeri, B-67-imi unammisartoq kvartfinalimut unammivara. Taamatut angusaqarnera taanna tulluusimaarnaqaaq. Qanormi taakku piginnaasaatillit nalilersinnaavigit ilissi taamatut ukioqarnissinni sanilliutissagaanni? Piginnaaneqartorujussuuvoq aamma malugisinnaakka tassa badmintonerusuttut ajugaassuseqarusuttut tamaasa. Taavalu aamma taanna trænerluartarneq pingaartorujussuugami, soorlu uagut taamani. Kisianni qujanartumik træneqarluarami klubbimi taamatut siumut ingerlasinnaallutik. Siunnersuutinimmi illit tunniussaqarfigissagukkit taava alloriaqqinnissaannut qanoq siunnersorusussinnaavigit? Badmintonimi allaanerusaarami, inuit individuelliusaarami taava holdiunani, taamaammat siunnersorsinnaavakka tassa trænerluarneq. Taavalu træneri tusarnaarluarnissaa. Taava aamma imminut ataqqinneq imminut tatigineq. Qaqugu illit ilimagaajuk taakkununnga suli artorsarnerusalernissarsi? Immaqa ukioq aappaagu. Ukioq manna tassa trænerluarnikooqaanga. Kisianni soorunami kusanartorujussuuvoq isigalugit inuusuttuaqqat sukkaannaq peroriartorsimasut aamma. Taavalu aamma nukkassimallutik. Taanna malunnaqaaq. Inuusuttut siuariartornerannut suloqartartut Europami kattuffissuannik Badminton Europemik suleqateqarneq iluaqutigineqarpoq. Tassa inuusuttuaqqat angutit takusinnaavagut soorlu Toke Kætve Brifrek massakkut siuariartoriarsimasoq assorujuk. Qaammatit marlunnik Danmarkimi badminton sammisaqalugu, Danmarkimiinnikuuvoq Badminton Europe ataani sungiusartarlugu Per la Cour Vad ilagalugu massakkut taakkua qanoq iluaqutaatigisimanersut takusinnaavarnikuupput aamma Angutivik Berthelsen, Arctic Winter Gamesimi peqataasarnikoq aamma massakkut semifinaleqattaarpoq. Taamannak malinnaaffiginiarnarpoq aamma pissanganarpoq massakkut una nunatsinni unammipput Tokekkut Frederik mixerlutik aamma naligiittorujussuupput takusinnaavagut massakkut. Qanormi ataasiakkaarnermi unammillersinnaanerulissagunikkit soorlu Jens Frederik Frederik Elsnerip suut amigaatigivaat ukua angutit inuusuttut? Tassa Tassa nukittussuseq taavalu qasujaassuseq taavalu badmintonimut unammisaqattaarneq pingaarnerpaajusarpoq siuariartussagaanni, tassanilu takuarput Toke Kætvold Rifer kvartfinalikkunni, ottendedelsfinalikkunni taanna Danmarkimiinninni iluaqutigalugu ajugaasaqattaartoq aamma ullumi semifinalilerpat singlemi pissanganassaaq qanoq taanna tunniutaasimasinnaanissaq. Angutit taakkua inuusuttut siuariartortut suli siuariarteqqinniarlugit qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa VM-imi peqataalerpunga maajimi, taava aasaq Island Gamesissuunga aamma Tokikkut Frederik VM-imi ilaassapput, taava massakkut ulluni makkunani Island Gamesimi peqataasussat toqqarneqartussaapput, aqagu suaarutigineqartussaallutik, pissanganarpullu taakkua pingasut saniatigut kikkut peqataasinnaassanersut. Tassa ukua tulliuttut imminnut qanittorujuugamik, taakkualu ajornakusoornalaarpoq landsholdinik toqqaannassaanut, kisianni makikkunerpaat nunatsinnut takutitsilluarnerpaat toqqarneqassapput. Arnat ataasiakkaarnerani Sara Lindskov suli nallersimaneqarpasinngilaq. Kisianni tassunga unammilleriartortut arlaliunnguatsiarput. Tassa takusinnaavarput ukioq manna U17-iinnaagaluarluni seniorinik peqataasoq Tina Madsen Rafaelsen Danmarkimi badmintoni sammisaqarluni efterskolertoq, taanna seniorinik semifinalimi angunnikuuvoq, aamma ukiut kingulleq siuariarsimasoq takusinnaavarput, massakkut Danmarkimi U17-imi mesterrækkemi angunnikuuvoq. Taannalu aamma pissanganassaaq ukioq manna qanoq ingerlassanersoq, qanorluunniit tassa takutitsilluarnikuuvoq aamma pilluusimaarnarpoq taama sukataartigaluni maani peqataanera. Sara Lindskov una pikkorissorujussuusoq nalunngilarput, taannatut piginnaasamikkut qaffasitsigilissagunik suut amigaatigivaat arnat taakkua siuariartortut? Tassa Sara Lindskov U17-iulluni seniorinik pissartanngoqqaarnikuuvoq, nukarlersaassuni seniorinik massakkut qangalitaanngorpoq. Danmarkimilu badmintonertarpoq, aamma Danmarkimi badmintonertarnini iluaqutiginikuuaa, aamma takusinnaavarput Tina Madsen Rafaelsen Danmarkimi badmintonertarnini iluaqutigigaa. Kisianni taakkua saniatigut angutinnut tunngatillugu eqqaasakka, sungiusartuarneq, nukkassarneq, qasujaasarneq taanna pingaartorujuuvoq. Taakkualu Danmarkimi unammisartut takusinnaavarput weekendit tamakkujuisa allat naapittarnerini iluaqutigisaraat, aamma maani nunatsinni klubbit assigiinngitsut imminnut unammisaqattaarlutik pileraangamik qaffakkiartortartut takusinnaasarparput. Arnani inersimasuni qularnaalluartumik pissartanngorpoq Sara Lindskov Jacobsen, maanna Danmarkimi najugaqartoq. Taanna pissartanngorniunnissaq sioqqullugu pissartanngortussatut ilimagisaareerpoq. Jeg synes, der er mange ting, der motiverer mig for at deltage i GM. Og selvfølgelig er det det der med, at man gerne vil prøve at vinde sin titel tilbage. Det er motiverende at prøve at vinde GM selvfølgelig. Men der er også mange andre ting, Sara oqaluttuaraa siorna pissartanngorniuteqataannginnami pissartanngoqqinnissani peqataajartornerminut kajumissaatigalugu. Taannaannaanngilarli. Inuusuttuaraallunili pissartanngorniuttunut peqataajuartarami suloqarnermut attuumassuteqartut ilisarisimasarpassuarmi naapinnissaat aamma qilanaarisimanerarpaa. Pissartanngorniunnerit nalaanni ataatsimuussuseq aammalu tamanna iluatsillugu ilaquttat tikeraalaarnissaat assut nuannaarutigineqarpai. Qularnaalluartumik pissartanngoraluarluni taamaattoq inuusuttut maanna pikkorissiartortut kajumissaarumavai suli sungiusarneq aalluttuaannaqqullugu. Malunnaatilimmillu alloriaqqittoqassappat unamminerit suli amerlanerusut aqqusaartarnissaat pisariaqarsoraa. Atagulu inuusuttut siumukarluartut takussaqarfigilaariartigit. Arnat angutillu akulerillutik iligiiaarneranni Toke Kitve Drifer aamma Pilunnguaq A. Hegelund semifinalimut anngupput, sætsillu pingajuat aqqusaaqqaarlugu Frederik Elsner aamma Nina Høegh Møller finalimut anngupput, taakkulu matchboldi kingulliit takulaariartigit. Frederik Elsnerip aamma Nina Høegh Møllerip unammineq pissanganarluinnartoq aamma aqqusaarpaat, finalemi Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom unammigamikkit. Sættimi siullermi Frederik Elsnerikkut qularnaatsumik ajugaareersut sættit aappaat pissanganarluinnartumik naammassineqarpoq. Aajukulu suloqqamik aallartitsinerit kingulliit sisamat. Pissanganeq tamaanga killeqarsoriniarlugu sunaaffa suli pikkunarneq sanninngarmi aggersoq. Tassa angutit ajugaanniutivinnerat, tassani unammimmata Frederik Elsner Jens Frederik Nielsenilu iligiittut unammillugit Henrik Jensen aamma Kasper Gustavsen. Tamarmik sætti ataaseq ajugaareerlutik pissanganarluinnartumik sættit pingajuat naammassiartorpaat, 20-20-mut killinneranniit malinnaaffigeriartigit. Unammersuarnermilu maluginiakkat uterfigeriarutsigit nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Rune Svenningsen naliliisipparput. De unge spillere, de presser på, og de bliver bedre og bedre. Vi må ikke glemme Bror Madsen, som også har været toneangivende i mange, mange, mange år. Så for Jens Frederik og Frederik Elsner er de gode, men de har Siullermik Bror Madsen Ilulissaneersoq maanna peqataanngikkaluartoq puigussanngilarput, ukiorpassuarni pikkorinnernut ilaajuartarsimammat. Inuusuttulli unammillersinnaaleriartornerat nuannaarutigineqarpaa. Sulili unammillersinnaanerulerniassagunik sungiusarnermi nalunaaquttap akunneri suli amerlanerusut atortariaqaraat oqarpoq. Arnat eqqarsaatigalugit aamma taamatut inissisimasoqarnerarpaa. Sara Lindskov Jacobsen nallerneqarsinnaanngilaq. Tassungali tulliuttut arnat sisamat tallimat missaanniittut naligeeqqaat. Kajumissaannginnarusuppaalu sungiusarnermut piffissaq annertooq suli atussagaat pissartaasumut unammillersinnaanerulerniassagunik. Nunanut allanut unammisartut rollikkaarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnermi Sudiaman Cupimi maajip qaammataani peqataassapput. Tamannalu sungiusarnerup pimoorunneqarneruneranut pissutaaqataasimasoq Rune Svenningsen naliliivoq. Sudiaman Cup naammassippat juuli aallartilaarpat Island Gamesimi suloqartartut aamma peqataassapput.